tere sõbrad! Täna tahan ma teha Gagarini kooki. Selleks on vaja põhjaauks on 400 grammi, vaja jahu 250 grammi, võid 4 munavalget. Täidise jaoks, põhja jaoks läheb 4 munakollast, 250 grammi on suhkur ja 15 grammi kakaopulbrit ja üks pakk laustavad kisselipulbrit. Hapud marju, mul on kirsid, keegitusained 10 grammi. Ja nüüd ongi lauale selle. Pidin tegema kaamera vahetuse. Hakkuleks tühjaks, et selle sõrgume nüüd ära ja nüüd ongi selle hakitud või sisse. Ja veeneks. Võib ka kättega. Vahetad ei ole, peasid saame selle. Või umbes nii hernetera suuruseks. Taina siis selle 50 grammi sellest suhkrukogusest. Selle suhkrukogusest 50 grammi läheb siia. Ja siia läheb veel kergitusaine 10 grammi. Selle segame siin see kõik segamine. Ja nüüd teeme siia väikse süvedi sisse siia. Ja ma need 4 muna. Ja mida siis nüüd siin segame. Peidame selle muna ära. Pooleks. Ja selle osa, hästi väikse osa, näete, suur osa, väikse me juba, väike. Selle hästi väikese paneme, see läheb riimime pärast kõigi peale, kohi peale, kaunistamiseks. Oli põhja ka. Oli ka määrida. Ja siin ei olegi muud kui. Selle paneme siia põhja. Näete nüüd eliuks. Selle paneme nüüd külmikuse seisma. Külmikus võtsime nüüd selle keskmise palli. Nii, nüüd on tund kaks on ta mul seisnud külmkapis. Nüüd on tugev. Tärkist paneme siia. Simputame põhja. Nüüd laume peale need kirsid siia. Nüüd saab siin peale ka võtta. Riivin siia peale selle tumeda, jämeda riiviga. Näete kui ilus korralik vaht ja see läheb siia peale. See läheb siia nüüd peale.
riimisin selle, selle püüd siia dekoratsiooniks peale. Ongi Gagarini kook. Ta jõudis. Ja nüüd tuleb ahju. Ahju mulle on tuline. Siit ta tuli siis ahjust välja. Meie Gagarini kook. Nüüd võtame raami ümpert ja vaatame, mis tuleb. Nüüd sain siis raami ära. Ja see pidi olema siis suflé. Nii. Nüüd on siis lahti lõigatud meie tort kook suflé Juri Gagarin. Siin ta nüüd on. Head isu!